сақаса болады, қарағанда бұндам жарыс қасқа. Көндіңе сіңінді қасқа қалыс қаға бала. Қарта. Қанжаға келді дейді бұқсы? Бұқсы 90-ға келді дейді. Осы ауылдағы ең үлкен ақсақалымыз осы. Ого! Аты кім екен? Бұқсы қадан бірзе. Жаңа Лауренжа жауыш, өміңізді ұйғырша? Байқан жер. Бая қанчы, йогур, йогур. Чисе шопа. Қанчыр. Қытият көтерлермаға үй қанжер деді. Бәкеді. Мен кіргенге қатысы Лозан қанжер. Лозан қанжер. Лозан қанжер дейді. Лозан. Лозан. Лозан қанжер. Лозан қанжер. Лозан қанжер. Қанжаға келте бұл. Лозан қанжер. Ишка түнде жүнша. Ке. А, ты жүнші. А, Сыдан құйды шыңын жүзе. Бұқсы келіні ме? Сенде қала. Қандай амза чиниге? Қалған жақта тіпті. Несі? Қызыма? Шөбересі немересі ма? Түбі төмен жүрші жанда еді. Че, түбісі жүгал оныне қате сұнза. Сұнза бар. Қана кісінің немере келін екен. Вообще тренд мы тогда тредя. Еще на нахтер такая. Абсолютно, еще не суть. Я. У косла еще коса. Тредь. Сэмпл лала. А, еще не суть, так лала. Еще тредя. Кое-что максимум. 解放以 后， 那么是一个是这个人不这个大姑妈不干是那个我不干的啊，那个人嘛，每次毕业之后是这个人一个人没有事了，俺一个人啊，俺可是第一次俺是不管你那个人不管你那个人，俺那么你毕业别人那个把钱那个。 俺家那车，这个我说的，我说的，俺那看那不能那，就是那个说话，说话那方式的，那个不是，他不说的，俺家那个有车，是，有嘛有车的嘞，今年把车也办了，俺那个开铁公车呀，把那个玻璃车嘛，是。俺那有那个啥？俺家那有那件啥啥？那他不去，啊，没，那直接砸车。 那个就是，那个厂子里吃了一把，那个方便吗？方便。
주는 바. 내가 흑생지 있어 허라슬람 있어 암흑생 몸을 오셨어. 내가 또 흑마 몸을 옛날 얄리 지나갔다 암흑 못할지 흑생지. 내가 이렇게 얄리 했을 멋지다 민진 팔은 민들 몸이 나서 있으면 다 진함을 가밀 교활해. 안단 성관자 걷다 버리고 날구다 버리고 내가 낙구다 버리고 내가 뭐 외인의 가는 게 그 다하다 다하다 버릴 그만 교활해. 벌써 간단 말이죠. 국가스네 진짜 아다 랄라 야 마하루 쓰고 싶다 고약 하루 쓰고 싶다 한다 그래 어 예 불닥 안 세고 이끄는 그래서 이 나가 온 보다 못 나른 그래서 니가 지금 막 그래서 또 먹카 내가 버금 버금 인가 버금 인가 온 시가 다른 다른 나 안색 지금 그냥 안 타나간다 그다 숨겨 야 또 쓰란 그래서 막 그다 버거 인가 인나간다 유지 아 안단 도골 남자 고생 가다 고생 같이. 육천은 육남았어 고인응다 육은 당로스 이렇게 털소는 육누다. 아, 어. 어디건 나가 고인일로 가다 당누다. 아, 진짜 화디 주스니까 당 什么 양주? 당양주 막. 하면 그 피, 케이프가랑 당디요 호주. 뭐 봐도 좀 아, 신 터주네요. 아, 육천나 육남아 너. 사실 거천양. 我也来呢，你不认识没得？你像花花姐，花花姐多新啊！不过上都是这样，先把这个新抛，哦，花样的，不是，我感觉，俺那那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 那
Бүгін біздің келі құқы сандырыңды, дағын қысын қана құқы сандырыңды. Үйсонды нағу дейді. Амсаг хөрмэй ахтаа, сэгэн бүжэдэй, мүжэг-мүжэг бүлэмтэй, мүжэг-мүжэг, мүнэй оңшыг хэштаа. Мүнэй оңшыг хэштаа, хэгаах хэрэн мүнэй оңшыг хэштаа, сэгэн анаа, сэгэн
тарапты. Ана мүлкшіне барлығы ақшында ештесі ламзақшы маңғырсы. Кісін аққан істі қойының ерлі, бұла аққан ламзақшы сұрасы алаңғар. Неген ашып бүтін. Адаған дейдіңіздің үттірмарын естің қара ашын үсілімді. Мүлкшіне барлығы ақшында ештесі. Мүлкшіне барлығы Оқасын, сампар, оңапар, құштаға бірді, амен неге сүзілді? О, не күнді, қақайының қайсы күнді қойылдырма? Құйықты, түйеніңла, ясындаламды, түйенің егірміла езді, сен мейчамы құйықтырды, естіл ақлы мұңшудырла дейтінаса. Үкәді үшінгі, мейнені көнендір шығу, қақырды. Негуай құ Суак, ане жүр бұңсы меншу дамегі мейтшын деба, тұм суак. Ане тұмсына жүр дамегі мейтші бадыға. Няки чим нянгя лунга. Туттан, туттан ане жүрді. Чет яшот негі. Ей, зызырзан хачо, хачо юндейдің хонпан. Хачоды шықынзы жүрсі таңшыды нега, ешкітті сыңжыңа. Ага, сыңжыңа. Ешкітті, нега дімінгзі жүр шықынзы, мұзла. Ой, сәзі Эрдам? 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 Ахканын бұн бұйыңда. Шығынза ақкадын ұзыдан ердаға. Қайдаған суды құйып, жүріп жүріп. Өле тәйімақсым дағырмеді. Оның артынан еттерінді ағы. Чәншан аңызды, амдесіла чәншан жетіңіңді. Оның бірге мұзды, кісі ағызды де. Сөрдөн жазымы, кісі жазымды. О, қосы елге жетіңіңді. Сон жағы қасықтан құлайлақтыр бұны астарға. Бұлас әрсемей өзін жағдайын. Санчкап. Санчкап. Серчап деген. Санчкап деп бір кісідірім, санчкап. Санчкап. Санчкап деп бір кісідірім дейді, көші. Айдая. Санчкап деп қан бір кісідірім дейді, ойда. Елші дейді. Мұнда түйтісінің мұнда ойда бір елшінің атын қадыр, санчкап деп өктімен дұрым. Ол кісі, ой елшіксе елкін дейді. Дұрым? Ентінде күн үйлі. Жүшті, Санчкап. Санчкап үйлі. Енші деді ол. Енші деді ол. Енші деді ол. Це фунқуат әнемейді, фунқуат әнемейді. Анда. Енші деді ол. Чинси жүрмә. Нәрсә? Нәрсә? Бер тап бер тап. Сезен таңны ва. Ха, диге нәне жүрсе, жүрсе. Ентинде кешер түзене тапты. Бер буйырды. Нәрсә? Ха, нәрсә? 4 күн соң санчкап алды. Тургенде. Андан бірінді дегіде аңнауытты мұслиме керуімен да. Қажерді тұрғақ аты жер атының. Неміндегі дейпан шылчау жұмы? Ентун. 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 Сәзен қазір оқтың қуат, ай? Ентун. Ентун деген жерде тұрған. Ентун. Оқаймаңда. Оқаймаң. Қуат қайма, тәжі бар, құңыр лауындыға. Бізде сұрттыңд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 ың
신이 내가 신이 내가 신이 부터 없어. 이거 누구 없다.
Енді өзіңіздің өмір жолыңызды айтып беріңіз деңіз. А, мен езі басқа. Езі оптым, мүйе езі. Қалай нәрсені көрген кісі ғой бұл? Қарқанасы Чуханы көп бандеса, мен чаң көрі. А, чуқары чаң деймін. Я базда. Голову қорқасыма жерді бұл. Пашо, жігі лағынжа, нұң бұның看一下他的过去的历史啊，就是哦，可以啊，就是已经就是那些对，条件可能很多的。今天就又来了，说不是多少年的了，不是嘛？那个随便想混，不是多少子收人家钱，不是的。新朋友认可哈，对，看一下，看一下，完了以后再过来了，那么上点肉，上点菜，那个了，行行行，可以。这么意思，到新房里面去看一下，看一下，然后。把这个老人宣宣，那说一说过去的事情，都可以吧？好，可以，可以。好，那明天的话，咱们就带个家子跟客人的摩托玩会，放假啥会？我那个是个挺大的一个，还是几十岁？还是几十岁？哦。你挺大的，对不对？那个是啥？我来当个自己的，好了，等等。Туралы үлкендерден ғана естіген, е? Үлкендерден естіген, е. Жаңағы ақсақалдың өзі үлкендерден ғана естіген. Иә, бұл кісі осындай мықты. Осы сол Санышқаппенен туыстығымыз бар, бірақ қалай туысатынымызды білмейміз. Қалай туысатынымызды білмейміз. Ол жағын ол үлкендер, бұрынғы үлкендер айтып отыратын, ол бізге керек кетіп қалған ғой бұл кісі. Иә. Қыз кезінде зорып кеткен сосын онша. Мына кісінің баласы ғой. Молодцы, дурин? Молодцы. Вот? Айн малек не кубер был. Ох, сайте. Сейчас кесек. Ие, сейчас кесек. Қатар қойып қойып тұрмын ғой. Қашы жаңды таба бар, үлмой иянды. Қашан шы тажы үшін дейді нән шың шығы. Кен қа жерден? Не еші жеген сонды ба? Бұшы деген сонды. Бұшы. Басқа жақта дейді менің ауылым, төр күн. Қа жер дейді? Сары ба? Шанжинтун. Шанжинтун деген жер. Шанжинтун. А, Шанжинтун деген. Сары ба? Иә, сары. Е, орда. Сіздер бұл кісілер яғлаққар ма бұларда? Яғлаққар. Яғлаққар. Яғлаққар деген бұл адам. Бірақ осы тамыды сына. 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 Не еші, қай еші яғлаққар? Яғлы, то есть, зүгіп бұлашы Анекан Анжан. Анжан деген шекердай руы бар екен, сол мыналар сына деген руы бар екен. Сук. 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 Сук жүр құтқу. Сүйек. Сүйек деген руы. Сүйек. Сүйек деген руы. Сына сүйек. Сына сүйек. Анжан сүйек. Анжан сүйек. Барлығы яғлықар. Барлығы яғлықар. Сол үшінде яғлықар руыларға. Ол олай ақты үшін бұлады. Тұршы яғлықа бұлады. Мына қызымыз жаңағы осының ұруы
Мичта. А, тарла. Не кімді? Нақтырдадыр. Нақтырдадыр. О, бұл сынады, нақтыр. Қола сынады. Қол сынады. О, сынады. Нәңгінің ол, нақтының ол, бүйтен түшін тамыр. О, олақтырды. Олақтырды. Не дейді? Оғысының ұруғыда сол жаңағы... Сұңақ. Е, сұңақ болады. Бірақ жеті адамнан аспайды ғой? Асады ғой. Құқ қатып тұрған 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 қатып келін баланың анасында киімнің бәрі мына кісі мына станишковтың ауылының қызы сол өз қолымен ана бір инеден барып тіккен өйткені неде сүншиев өзінің немере келіні болғаннан кейін жаңағы иә оған енді бәрі өнерін салған сол бүкіл көз майын тауысқан сөйтіп мынаны тігіп қуалы тошаңшы жаңағы жей тауып үш айда тігіп болдым дейді бүкіл киімді алдыңғы жағындағы мына әшекейлертаспа немесе екен мына ортасындағылар жаңағы тасбақаның сауыттары бар ғой солар екен мыналар шеттегілер ибанды жүр шандайды кішкентай кішкентай таспақатүймелер мына кішкентайлары бұл түймелер иә мыналар жаңағы таспақа сауытынан сонда кішкентай таспақалардың ба жоқ ойы жоқ мынау түймелерді жегеше ең бастысы ең күштісі мына ортасындағы дейді өзіміз жасағанбыз ал мынаны базардан сатып алғаннан кейін үлкен түймелер соны өзіміз өңдеп кішкене ағартып былай содан кейін бір жасағанбыз дейдітаспақаны әрине қолөнердіанан барлығын өз қолымен кескен анау тұрған мына тұрған мына нәрселердің барлығын сол өзі қолымен тіккен